Ani bohogo busa khalayo. Ani chela ano khibi thangka. Nin busai nono bufuri yakar gela. Sukurban dino. Tangge. Pang saimiya. Ono buri hamdang marta tong bini. Tongo boti silin buri bobo bai dekro khayo ko ro sawo. Aburin bum kita mo. Pukuluti. Nin kita angke Simon bobi choli hune. Angki sa khana ka tangke aburi kolo khaibro ke angrom khangke Simon kha. Lano ro diani chela no hairuk ni nutabo. Nin busanya se bon busai chong tong ta. Aburi kita angklai. Aburi kono kono khaya. Nung puru dano khabini. Aburi ni photo nukja borogo agotola thango bidu khalaija. Puliano sale tauni ochora baksano kune kajak sela eba bure khorksabi tawma ya ange sasmai tone mansako bihia ango hinma koktherono tabule khana sene khane akaisuka labla jibalia am hai borogro yang kajak purke tongtok sa tikino rangki beoi waring waring munei kajak layu phiaba kajak paime olokhe tange jani ja bihik eba busaibe kahamge tonglai ma ya ange sasmai tonglanya nangpa Ogok jeng joto kajano sayado baksano kune kajak tomung sitra tone chela eba buri baksa borno samasi tini 22 Oktober salmari srangjati news channel nukjauka busa khoroktamni buma warikti khoroksa chela shikla wakchur terma bai hamsaki chora kolak tongnai tongka khorokni hamsale tongma bisingtine lokono hochake chelabai buri chasmai tonglai loki baksa ke tongmani but o chela nukuni borok joto semani e busa khoroktamni buma burini loki kanyani eba accept khaliya tangke hinge chelake shikla yang buri hinge busa khoroktamni buma a bagi chelani family tabo accept khaliya o busa khoroktamni buma no plus Kamini lukubo tabuk hinke joto Simon ka e busa khoroktamni buma buri khorokta chela shikla be hamsagi chasmai tonglai tonggu hnai a bagi tini phung jora keno e busa khoroktamni buma warikti te o chela waksur terma Kamini lukono lachi jake real lamawo ongkhore real be phera jake thithang lakya rest and peace aboti koron khane te jam sajinai wan suki na kibo kharuma sisa khorni khabaksa ange hamsele tongmani phiaba lukono lachima bage khorninyo real lama ongkhore thithang lai jaka abono da kobi hamsama hinkana belano kharuma singsa and te khaksa dige wan suki thankibo tangile kajak pai chela shiklabe chasamai tongi ama haki lachimu mana nangba aro kisa jolema hai phayu te o incident angma jaga hanke nalkate area hani jeng semenka so anitra bajole manasha norle abotita wansuk mane busa khoroktani boma buri te khorsa chala siklabe hamjage chasamai tonglai nokni borok plus kamni loko accept khayange pathak dige khorninya lachi jage sachung train lama klai thima nuke nortam sanamusung comment ke saladi te jeng live buma tv news channel wahani kaisa nukjau ka bohogo busa angchano yakari kharka mongkuri tripura hanai Abotiro nuki khnai te tamla sana tong siba kajak purkiro ama hakin tesa tong thoksa toke kajak phika tabu hingka ba nokni bihikte busa keleino se maneke pregnant angjak bihikno yakari thangpakya mongkuri tripura abake joto chalate birnyo jeng sanamu sunggo kajina sikang nijini partner logisong selangtung eba berengtung o borok bomo kahai bini behavior bomo hai bono sikang kahamge cheri nai saimane kajakena blackena janai Day o mongkri tirba si musu wak neng o video na tong kahame khnadi neng je o berna hamsake nini noko telangi ama ki cerai bohoko khlai kibe kharmani abo ekdom saya wan sugi naki nini ama babu so nono cerai sunamai aba besa sunamai kaham keno tori logi kosu kotor sunamka thiaba nini o bukha mindset nge sui bakpat batroma se sui ka hajini no bukha nge abagi sing sanamu sungo o sui mongkri tirba neng je sakpan tong o video na tong hake neng sak sak sei musuk abagai neng nini bihik te besano khel khane ringya care khane ringya jodi neng sei musuk ingya hake neng tiniti jorano nini bihik te besani bagai noko phakimo phiaba nin kha mahaya bathroom se sinyo nuta nokha jepro bathroom jora phayo apurang kano nogo tongya kare alka manei alka sei brino noke rethar rethare selak selagai thangu abongka neng nongka mongkre tripura Sudo amsik simyago teba koktongko o mongkri tripura bo bini nijini bihekte besano se amsike care khaya sakning yaka khibi klangthamon ke bini ollo phane buri eba buri katanole besik hamsake besike logi kahamge tei tomanoba nijini bihek nijini besano se jainang ya khibi klangthamon ke buri katal phai hinele a burino khubo kahamke toninai Aron wansukti je o mongkri tripura tabo hamsake choli tone buri kahamke wansukti o chala besike bakbar besike sei Nyake o sei musukta tau chin video nai hin tongkana are o secret live teri channel botama ki an hin tongka bonke dom kirigana haingena kotugana rone phiaba poto bathroom se sei bele sei rok jesepono hinjaki jesepono aji ne khitar jodi borok lachi aji bathroom jorangeno sei berino khangke rethar thrai thangu abono sei ron tom
te jing o video jaga tangi ama hai word ama hai kok thekari kok saka henba kahme khnadi o burino amsake kabui tomano ko eba ang black na khairo ka amse kosto buri borok bohogo cherai botongo amse kosto ngi tomo jora nijini bosa hen kaisa khachuk tomase a nijini bosa je pono saknang ya khibu ya khar klango ama botangi hinkai te khorsa buri katali bagi se yang nokni bihikte bosano yakar khibu klango hinke ama hai borno tam hanai abagi amti chala eba borno jolma bagni chungmo koklai kisa bad word use kha kya bang gosio gosieng ya kendo bini tomu ka ham ka to chung hnele bono tangi kok ham sanai ba abagi chungbo jole uta ama hai tini society o nogi tong ha ke khorsate khorsano amo srunglai mas kalayu tini khorsa ama hai engka next time o te kacha chala phon tung eba bori phon tung ama hai nejini location problem kala kyangke ya kari kharnai khari tomani no nuksaku abage chung akok samase chung hnele tange borok kahamno tomang sama hamya sanaiba borok tom bini tomung ke sitrang tong kaite chung hamena ma sanai bule abage kasha kani jai chin ma koklai thang ta jodi saya sasam tong ka na karti chung na karam mo sanu abage joto tara baitote manasano chung abon sanamu chung tabun o hamsa marok angka belakna kirima singsa te wana ma singsa Pulia jora ke jotono sakno kaham hene goshi phonogo phiaba jora phakyangke sabo kaham sabo hamya jora pai baksa nukino thangu tini o monai beribo busaka imangnu kana bini logi song eba busai bai boring charaeng khangke amai khanyani boring khasuksa busa asake sing bono kaham siramung roi kaham pramuri tlangnani ama ki busaka o monai beri imangnu kana busak wansu kana phiaba amsake bini logi nang tomo jora se o chela mungkre tirupra ke खारिज थांफायो आम हायरते ताम सानाबा आबो जतो नोगै खानामानि पेसिंतिनो जतनो सानामो संगो नों जे बरक ताबो बुखारो हामजक दंगो आ बरक नैले बस काहामं दंखना अकक जों जतनो सायदो बाक्सा बरक कोन सामसे जों तेबसे रिपिट खाने नों जे बरक न कोबै बुखारो हामजक दंगो अ बरक नों मा थियासा लगी बाक्सा काहामे दंगै थाना हनै ताम ग्यारेन्टी दं तांगि हिनकै जों जतो सायमनो जराबाय बाक्सा जतन चान्सिन थांगो ते या करनानि अब ब्रेकअप खाना जरा हंके nono kasia hamya saya sanyo breakup kai kagi kelangu neng jespono kahmi tondi nini kagna jora phakyangke nono jesa jaga pono mungsa jaga wa hamya saya sai kelangu no yakari kiwi kelangu abono tabuni o hamsama abagani cheng o video ni besingde jotoro request khayo keboni bekano amse kalai sege ta thne keboni bekano ta sebadi Jela pono korsa beri hamsa kenge bopono lifetime bagi hamsa go beri pono korsa celano hamsa kenge bawah ni pono lifetime bagi hamsa go but oseng jaro korsa korin borok sani bagi seng korsa te korsa na bishas kanye ni belake togui thanga manake belake boibe beka thangsama bagi tabuk phatsa bishas khaimaya aba hayang tongkata te cheng o video ni besingte te kaisa kokbo jotono kasar nai neng je borok bukharo hamsak tongo phiaba a borok hanke no hamsak ge ang tong khangke neng bonamse bar call time message kai request khlai neng nini loki bono ta ring di ta te di tangi hinke thangne borle bono phiogani rohodi neng bono jabardosti romoi khaibo mungsa man galak bo salcha yogoni thanglai abake je thane borno thangri rohodi je nono kobi bakoi hamsanai nini ka hamte hamya jora boni ni logina tongnai a ko kase motunarti te ning tinin simi eba taunsi wansuti nini ka hamni jora sabotong nin hamya jora sabotong te ning bomai borok bai logi wonu kung khawi thamano amosi wansuti